Pembebasan lah. Mana? Aduh. Oh, oyongang laseré, oyongang. Oh, oyong, oyong. Ané makta laser menengang dumun. Ki matané bus dadi anggo né. Jujur jaman jani to. Magadang bekapah. Ngigel bekapah. Mulinget pidan ngayah diki, mulai dibuka Calonarang ngayah. Jani dimulai dibuka bin Omikron bin ngayah. Mula Pura Dalem Penarungan mula top luar biasa, sing ada nyaman, pada tepuk tangan mula. Alit-alit top, tepuk tangan alit-alit. Iya. Ini jagonya semangat kali jani nih, idang magadang di matanya bepules. Umatnya apa kaé jam 11 mulih. Pidan dén Calonarang lewat kén jam 11, rangda ké kelidian, rambutnya bilang. Karena sing kuat magadang. Ini semangat, ya, tadi itu semangat. Mau balik, mau balik. Ke pura, ke pura. Mau sekén gong jangi, sekén gong baju poléng, sekadi dugun karang, kénten anu, kénten. Wih, keren, keren, keren. Top, top. Mula luar biasa. Temen atiné tan kadi-kadi. Yén pikir-pikir, hidupé jani, hidupé paling lengkap. Lengkapé kéngkén, apa tepuk? Magenep tepuk. Perang koné antara Rusia ajak Ukraina. Ada cicing jahil to nak kerauhan di belakang milu kamu. Milu kerauhan itu jalan. Cicing ngerti to. Itu cicing ngerti maka sing dadi nyekang cicing di panggung, makanya ada nak megaé sing dadi nyekang cicing, karena cicing nika pinaka ciri. Bin pidan ja ada cicing nyilapin batis to ngaba ubat to. Bin pidan ja ada cicing ngongkong kén terus cicing buduh. Tapi kongkongan cicing menentukan ciri. Yan sandikala cicingé ngongkong, to koné ada nak ngirim bebai. Wih, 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 wih. Bebai to. Yén bes tengah peteng cicingé ngongkong keraung-keraung, to ada nak muruk meliak. Tapi jani jarang cicing keraung-keraung tengah peteng karena muruk meliak, sing ada karena semua sistem pengliakan diproses dengan teknologi daring. Kayak ngereh daring jani to. Guruné jumah ngaba HP, liaké sing perlu ke sétra, belulus to. Nengkleng, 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 nengkleng. Ku liak ku sing ada jani konyangan daring. Yén pidan tengah peteng to. Asal pun jam 11, mulai mau wik, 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 wik. Nang liak betul. Itu pidan to. Yén suba nyén ada nak mati, lén munyi cicingé. Ambulan. Munyi cicing nak onyong ngelah arti, cicing ngelah arti. Tuké ngelah arti. Oh, iya, tuké di penginapan biasanya. Bikin ngalih kamar tuké gitu. Bede-bede. Bede-bede, bede. Bang po. Po. Bin po. Po. Pang telu menék terakhir gitu, Bu. Po. Angin gé besu. Siap ngelah ati. Wong kejang ngelah ati hidupé jani. Makanya iraga jani lan bareng-bareng kéngkén jani tetep eksis menjaga seni dan budaya, tetep eksis menjaga warisan leluhur, pang tetep dadi generasi muda Bali yang metaksu dengan adat, budaya, dan tradisi. Ini harus jaga, jangan kejang. Gumi Penarungan, gumi luwih, gumi Penarungan, gumi hebat, gumi Penarungan, gumi sakti, gumi Penarungan, gumi wisesa. Kéngkén carané raga menjaga, jagalah generasi kita dari hal-hal yang bersifat negatif. Jaga niki. Makanya pang generasi pang nyak cara kéné to, trepti mabalih. HP sing ada ngisi konyangan mabalih. Inggih, ada apa? Nah, hitungan jadi balih malu. Bu pragat hitungannya malu balih. Bu. Ini mau penyorotan. Oh, oyong-oyong sing dadi, sing dadi. Engkén, maksud dija té. Uling tuni sibuk main kamen to. Né, ya ngomong-ngomongan tentang pengliakan, bos liaké né ada né. Jujur né, nyaman jangé Tompel adané. Dijelak kéné, Bel. Huh, tumben kebus kéné, sing kebus né. Bel, ada, Pak? Bel. Seka gong napi adané? Seka gong asi. Oh iya sih. Asi bak. Asi bak poléng, asi bak putih. Iya, tapi ini kan adalah sebuah kreativitas bahwa mereka mampu menunjukkan idealisme sebagai seorang seniman. Sing gelah sih, umur moné bani menampilkan diri. Mau biar orang isi kompak, jangan orang isi kompak, bajuné jangan deh coy. Oké. Nah, konyang lah baju poléng né. Ngomong Désa Penarungan. jangan macam-macam. Mereka adalah orang-orang yang kreatif. Makanya penabuh di Penarungan adalah orang yang luar biasa. Penabuh di Penarungan adalah memang betul-betul penabuh gitu nah ya. Memang penabuh, bukti ini memang luar biasa. Inilah seni yang dilahirkan dengan kreativitas ini. Apa namanya ini? Kadén ci nu cara jumah ci mau baju satin. Dini baju poleng coy, misi tulisan WS, wanita sembarangan. Awang ci ngomong WS tuh, Wayan Suyasa. Oh, Wayan Suyasa. Tuh bener Wayan ci jani. Sing ada Pak Yan, kente ci jumah semedi, ci awai jumah. Mencing kan? Tuh. Nah, kalau dini dah luar biasa, dija tinggal lihat lindungi hujan balas saja. Yang bukel tetep sesuun langsung nah. Oh, dini benar tuh sih hujan. Jelas wandel tuh bojog. Coba dalam bojog. Nih wandel nih, itu hebat di ngaji oleh pidat bersih jadi menjadi wandel Nusantara. Apa? Dari Kabang sampai Merauke. Makanya hebat. Gedang ditempatkan pada bucu-bucu. Ini ngaji ini simbol-simbol luar biasa nih. Oh, ada artinya tuh. Ada artinya dini khusus nih madan gedebong. Gedebong, gedang, gedang. Nah, biu, biu. Gedang, gedang. Biu, biu. Beautiful, oh beautiful. Makanya gedang, biu, gedang, biu, GB. Gini. GB. GB. Gedang, biu. BG. Biu gedang. Makanya ada biu gedang sabo. Ini pesuman ya. Ucin sabo nih. Itu mesti kawan. Ya, jelas. Berarti yang di Bali kan ada biu gedang sabo. Yang ke peken mau belanja kéngkén, saya mau cari pisang pepaya sawo itu. Sing, biu gedang sabo dong. Biu yang dari rumah aja tuyang ada biu. Apa? Tuyang. Tuyang. Batuyang, singgahné tuyang. Ci ijo, lesi. Ci ijo, lesi. Ci ijo, alih nasi. Dop sai ci. Lan lekul pak la. Apa dong? Lan balik mukul sepak bola. Cing, cing. Apa tuh? Ije, ije. Ci se. Apa dong? Ci mase. Ci lo. Apa dong? Ci jelo. Ci jok. Apa? Ci bojok. Ci Majid. Hah? Nih, Ci Majid. Kan, itu lagi. Mana terjadi luar biasa, luar biasa. Ini pertama kali raga ngigel dini, ini panggung raga juara kan. Cibreret, cibreret ini. Biasanya lingah pengosnya. Kenapa terjadi seperti ini? Kenapa? Karena di sisi itu begitu banyaknya. Batisku itu penuh dengan orang mokoh. Apa tuh? Lut. Artinya, raga pentas di Penarungan, kéwala penontonnya di luar negeri. Di luar negeri? Kuala Lumpur. Makanya begitu. Jangan kan sih. Berjalan itu saya hampir itu ke Buleleng. Apa? Seririt. Begitu belitnya sandal saya itu sampai menaik gunung. Apa? Mendaki. Dan di sini saya itu hampir asma. Apa? Sesak, sesak. Dan di sana saya ngenceh. Masalahnya? Sing WC jok. Dan ketika saya ngenceh, semua iseng. Iseng ya? Isengir. Mencelap main, isengir bukan? Itu saya ada iseng, itu ada kakak ketut. Apa? Omang. Omang. Omang sit. Makal ini hebat tinggal alit-alit ngomel alit-alit. Nih, nih duno-duno ini. Budi ngaji, ada biu nasa ini dong. Kuning kebungkul. Wow. Kamu ini bagaikan yang limang di tukad itu. Limang di tukad. Yang nu bangkiang itu waktu mau Tanah air Indonesia. Apa dong? Tai. Luar biasa konsep kuning. Ini kuning. Jegég-jegég kan ini ya. Oh, sing jero jumah aja. Cara Dewi Wahid kan. It's my dream, not home. It's my dream, no, apa tuh? Lengan jangan tuh. Pokoknya kalau kamu Like jak mie, apa yang kamu beli? Murah banget. Apa tuh? Ci sing gaul. Cang, wig ci kuda ci beli wig? Di 1 juta. 1 juta? Hah? Eh, nih, udah nih. Di kuda? 12 rupiah. Murah banget. Cang ada besi gini kan, calon lanang. Lawannya kotong masing, sing lemah. Tuh, gini, sing. Tapi lah, kalau dia harus gaul lah zaman ini, lu ini luar biasa ini, berkembang nih. Jadi mau HP, konyang, mau pintar, mau HP, jadi lagi. Kelas kuda, ampun. Coba ci bayangkan takon di sini itu masaut. Nah, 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 mau nih. Sing ngomong, kelas kuda mangkin. Ané kelas telu penéang limané. Ané kelas pat penéang limané. Ané kelas enam penéang pati sing. Cang berpikir yang berdua terus kan. Ada sing nyak nyak. Kelas telu penéang sing mana? Si penéang bah. Terus sing kelas pertama, kelas kuda tuh. Kelas kuda. Kelas berat. Makanya cara jadi ini nak beli aja zaman bidan lagi. Yén zaman bidan tuh ini saya kada bani kéné mau balik. Zaman bidan mau calon arang, zaman ini mau ulu-ulu apa kira lamo, mau mesra malu mau, dia dulu nih yang jangan balik calon arang. Bok ke petang, bok kéné bangun bos mau. Yé, adi bos semangan, mé, sing ada calon arang. Yé, bos pulas tau, padahal orang itu pulas. Itu zaman bidan ulu-ulu tuh tegak galangnya busul jadi, aku pungan busul aja galang nih. Bidan cuma gitu masih tuh jago tembak sakit imunnya gitu. Ada bayu sing ngotong nih. Mesti ada ngotong hujan ini ngoyo. Sing ya gitu maksudnya ngalih nih zaman-zaman bidan nih. Zaman bidan akan nini sing ada bani jangan dua. Oh, cang bidan gitu. Ini bidan sing bani, kenapa nini bidan sing bani jangan dua? Kenapa? Ya karena nak dua tuh bidan ya orang sing rungu, kada ya rungu. Ah, zaman jani iyuna nak dua tuh ya rungu, kali sing rungu. Bolak-balik belek bunga. Bolak-balik tapi beli anak ini. Maksudnya? Ya zaman bidan sing rungu, kalau rungu kan ngelahin pada liu tenser nguang. Ya hijau ini nasi yang penting pasangnya mulai betap. Sing begitu. Tapi ya nguang tuh. Ada menit ke kamar WD, ada menit ke kamar lain senadi. Sanging suara menit itu. Eh, itu kamu senadi. Dia sekolah itu. Cang, cang, itu ada pada ada gitu. Cang bidan gitu. Dia nyelak kabel setrum yang gitu. Nah, kalau bidan, iya sing rungu, kalau rungu. Iya, iya. Zaman jadi bebanding, iya rungu, kalau sing rungu. Maksudnya? Tepuk pada ngeling. Yé, ada, kok nangis ada. Ini apa mama pegang ya? Bapak nanti mau balik rungu yo. Tapi dia kali ini sing tahu apa nanti mau balik film. Film cicing ada nih. Apa sih film cicing? Makanya itu, iya rungu, kalau sing rungu. Makanya pendidikan anak-anak jadi penting raga mengawasi karena anak-anak jadi liunan balik HP. Cenik-cenik jadi ini menawang metunangan. Kamu, pakai cot kamu. Udah punya aku. Ada masalah janjin kira-kira. Belum bungut nih. Bungut. Bungut. Ini nyerang yang duri. Nah, kalau gitu. Yén bidan inget cang bukan cenik bidan. Inget. Beda mula aja cenik-cenik bidan jak jani, oh. Apa bedanya? Yén cenik-cenik bidan jani boy ya kelih. Cenik-cenik jani nu cenik. Si masalah kengkit tuh masih main nih. Oh, cang main mara hari pertama sedang deres-deresnya. Bungut sih. Makanya zaman bidan kenapa nini bidan sing ada bani jangan dua? Kenapa? Karena nini bidan bawa papa nasi. Kakuannya bang lingsir mau. Bidan bawa papa nasi, cang begitu apa ya, bel, a, bel, a, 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 a. Enak, bel. Oh, gitu. Jadi, bana jadi umur 2 tahun tuh. Oman, oman, a, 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 ama apa? Udah, ya, cang boleh ama. Ama naik. Ya, ama naik gitu. Gitu, etika ada jadi zaman bidan kenapa bawa papa nasi? Kenapa? Pak, kena sak puas. Anak, yé, puas sangat berarti, coy. Dia bidan nak ulung pada sing ada betaden, puas colek soret. Cek, dia segar. Jumaji nak ulung colek bas. Dia. Sing jumaji nak ulung bangunan malu. Masa nu bas colek bas. Bila perlu kecuyak. Sama lengah. Sing gitu maksudnya di luka itu colek bos. Makanya zaman pidan, da ja kadi rasa ngebuhang cicing. Ngebuhang manusia to kuas nangon to, wani. Percaya, iya. Makanya cicing to, da ja ngebuhang cicing to, kéné carané. Iya, cara. Tahu nggak sih? Apa buat ini? Eh? Makanya benar sih ngebuhang cicing galak. Mulai sini madan apa ada yang mencelap juga gang cenik, eh. Gang mula cenik. Jalan mula gedé. Bener gang cenik, ada cicing itu, cicing mulai. Cara pertama ada delik mata, delik. So delik, jelek, pungsan deh. So jelek, pungsan, mu puas deh. Ini alih cicing ini ngomong, ketep mati sih. Wah, bisa mau ketepan? Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kalau ngecuin cicing kan bisa nunas panugrahan. Kéngkén kita serem cicing. Ketika ngar, kemudian tuh begitu. Tuh, kada mencelep, wah, si kuku cicing dia buktiang, nginjak, cepoloh cicing dia kalau. Boh. Boh, tapi ada ide cang besik. Iya. Dia bas bak cing itu. Boh, bak. Tonen cing itu, bungut cing itu. Di cang metakon besik. Iya. Pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Jadi nama anjing? Tadi samrah tadi bungut. Nah, kalau gitu caranya. Percaya. Tadi percaya? Ugané cang maan kundangan aja numan sini. Baik kan? Manton. Hah? Masih keguna aja sih cuma. Oh, cang tepuk cang nanang. Nanang ci cuma yuk, ijo nanangnya melem nih gitu kan. Tadi melem nih. Menggalang gitu. Lengar di bojok. Oh, lengar bojok tuh. Takut cang. Hei, nah, mobil jo. Jauh deh, lebih je naik lah, badong lah, latihan dah, bapak-bapak naik. Mbak bungut sih walik ke bungut sih. Tiga naik, nah, jangan undangan. No. Udah cicing galak tau dah. Cicing galak aja liu gitu. Nah, ini yang motornya ya, jangan motor Yamaha. Oh, jalan gitu, Bang? Jalan. Boleh gitu? Begitu mau jalan, jangan dengan jangan mau digangan, celep, satu cicing. Tadi saya ada cicing, liu ada cicing tu, ya? Cicing, saya ada pesu. Eh, lemah-lemah cicing, kalau cicing, saya ada pesu, oh. Begitu mau celep, jangan dengan saya orang cicing, saya ada, tak sopan, tak. Oh? Jalan, orang jalan, berdua pindahan. Oh? Nih, kan liu cicing, cicing gedé-gedé itu. Oh, wah, liu cicing. Ini aja. So, dua, telu. Daso. Empat. Dah dua. Wah, gedé ini. Oh. Langsung, eh. Cerok kiong ijat, lek madoy. Lek madoy. Oh, celak pungsan, eh. Mu pas, eh. Ah, mu pas, eh. Celak pungsan, eh. Ini pengalih pungset paling. Adi paling? Baju kaos, eh. Paling ngilu ini sing makan, kon kata mau cicing mau makan. Melaib. Bedas melaib jeung cewek-cewek ada undangan. Baik, kan? Ya, kena, kayak silih pungsannya kayak akeh. Oh, baik pungsannya. Kalau kan celak pungsannya ketampuk aman di mana? Mungkin ya. Beden pungsannya bakal celak. Mungkin ya. Iya, payu kain-kain. Iya. Cicingnya gini udah. Bungut sih deh kayak tuai, boyanan lu. Nak luh tu harus ajiang, sing lah kurang, Cing. Nak luh apa ajiang? Ji? Nak mani ajiang, nak luh biangan. Ajiang tu maksud menghargai, ya. Di kuda. Aja di kuda ini maksud ji menghormati. Menghormati seorang wanita itu penting, dong, Ji. Sing jangan lah kurang, sing sayang, kurang, nah. Enggak. Sing nawang. Enggak. Jangan ajak kurang kengken mesrane. Maksud ji, kan? Ih, cang ke peken. Hah? Jalan-jalan ke Senggol. Hah? Begelut ke mall kan, eh. Tongos rame begelut. Iya. Di peken, di mall. Tahu baru ada romantis. Maksudnya? Begelut dia rame, apa buat di peken-peken dan di mall dong. Begelut? Bener romantis ada. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Mana dia begelut? Itu lebang menggenep beli itu. Cicing. Nah, jeruk kambing itu. Cicing timpal hantu, cicing. Apa? Dedemin. Yang penting kan cang sayangnya kunan, udah bangun semengan, bangkis. Nu memangpis? Iya. Eh, jangan sampai detik ini kurang jangan biar ya mau PHK 2 tahun, sing kain nganti ngide pis ya, Cak. Serius? Iya, kurang jangan jadi berdua kali pis, kan? Bisnis. Sing. Ngai usaha. Sing. Eh, milu trading-trading tuh. Sing. Nah, dua kali pis. Dua kali pis di ijo jang pis bakal tuh. Di peten kasur jang bakal, di peten sandal jang bakal, di lemari sepel jang bakal. Kedua kali pis sadare. Ada pegawai bank. Bang, bang. Bangsat. Oh, bangsat, bangsat, kedua, Panji. Ya, nak lu, yang saya kena nak lu, kena si hidup, Panji, di mau. Nak lu, tu paling agam, tu aja kena ngaji, ibu-ibu udah ngembu, tu. Nak lu, len bo ngane ngamil 9 bulan, len ngembu, ngemben nganting. Oh, rajin-rajin. Di rajin, nak lu, rajin, nak lu, tu paling rajin. Kurang jangan malas aja. Tadi malas? Ibi ngelesan celana, ni cang, rene. Maksudnya? Buka tanahnya, ya buka sendiri gitu, cang, buka payu. Ingat, sing yo, ngelesan cang payu. Bungut sih itu kehidupan lo, anggal lo itu harus dihargai. Dalam sastra disebutkan, di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Melepuk. Di pulo segan. Contohnya di Ramayana. Lantai kuda. Lantai kuda itu maksudnya? Coba di Ramayana lantai kuda. Ramayana. Coba lantai kuda. Cerita di bojog. Oh, cerita bojognya misi Ramayana itu. Sugriwa Subali ada. Sing, cerita Ramayana. Oh, benar ngomong wiracarita atau epos Ramayana. Epos Ramayana, Dewi Sita diculik oleh Rawana, hancur Alengka. Pertanyaannya yang mesekat di dalam agama, siapa takon kecil? Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Karena Rawana tahu bahwa Sita merupakan simbol cinta yang abadi yang kembali muncul sebagai perwujudan. Salah. Tadi gede, Ci. Salah. Tadi salah. Kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena Rahwana dugas to sing ngelah gaé apa. Angkala Sita culik, pang ngelah ya gaé. Oh, gitu. Mirip. Nih, jangan takon ke Ci. Kenapa cerita Ramayana sangat terkenal dalam mitos Hindu? Karena Hindu datangnya lebih awal ke Bali. Kenapa di Islam tidak begitu? Mungkin saja lebih belakang datangnya. Jawaban ci itu memecah belah agama itu. Mungkin benar nih. Ada sing agama lebih baik dan kurang baik. Mungkin benar nih. Realita menjawab. Realita ini kan. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam mitos Hindu? Kenapa? Karena pemeran utamanya lengkap. Iya. Rama dan Sinta. Itu di Hindu. Hindu. Nih, ini mau Islam. Sinta sing misi. Menyiapkan. Ramadan. Ramadan itu hari raya tuh ya. Oh, karena di umat Muslim kan hari rayanya disebut Ramadan. Men Sinta itu? Sinta mau pindah ke Bali. Ada pindah? Makanya petekan uku di Bali, Sinta landep, ukir lantir, dija nginep itu nyir. Makanya tuh di mana di Ramayana, di Mahabharata, Dewi Drupadi lalung ke Dursasana atas perintah Duryodhana. Pertanyaannya, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Ini tahu aja kan? Keponakan. Kau barangkali tidak tahu. Jadi apa nih? Sekuni. Ini sekuni apa cara sumoko ini? Nah, sekuni pang misi gitu. Mengken, mengken. Itu bagian dari siklus karma. Adi karma. Ala ulah, ala dinemu, ayu pinadi, ayu pinanggih. Apa yang kau tanam, maka itulah yang akan kau hasilkan. Maksudnya? Pidan waktu Baladewa jak Kresna bersitegang. Oh. Lébang Cakra Sudarsana kena limané Kresna. Mana gitu? Drupadilah Kalian kan soplas. Ngajak ke puskesmas. Karena Kresna sing ngelah BPJS, terpaksa nak warung beli Tensoplas, pis sing apa, kainé Drupadi jemaah gulung. Oh, karena itu sing ngelah. Bin pidan ja Drupadi perlu Kresna membalas. Ada asma, Ci. Pertanyaan pada jawab, Ci, terlalu ruwet dan ortodok. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi bebelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai belanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Iri. Karena Krishna akan memiliki Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Iya. Nah, kenapa? Kenapa Krishna buka Krishna oleh-oleh? Nah, kenapa? Apa? Kenapa? Ci ngomong yang pesu tidak ada. Kenapa? Panak ci milu pesu dong. Oh, kan mirip. Kenapa? Kenapa? Iya, belum. Kenapa iya kamu belum? Nah, nah, nah. Eh, kenapa? Kenapa? Kamu kenapa? Kenapa Krishna sampai membuka Krishna oleh-oleh? Kamu permasalahannya aja. Ini maksud sih gini. Ini bisa Krishna buka oleh-oleh. Masalahnya apa? Men ci baru gini, ci terima pertanyaan apa ci menjawab? Cek, ada kan masalah nih. Masalah apa? Masalah Krishna buka oleh-oleh. Mengken ya? Cang milu sing. Ci ke memerangkatan cang sing bangun ya bapak. Kamu jangan ikut ribut, biarkan Krishna aja membuka Krishna oleh-oleh. Kita bapak. Cang sedang pulang ini yang aman sana. Cicingi aja lah pun. Kenapa pulang? Kenapa Krishna membuka oleh-oleh? Kenapa? Karena ada tulang makacakan. Karena ada apa lagi? Tulang makacakan. Berarti tulang bikin masalah. Makanya Krishna buka oleh-oleh. Apa hubungan tulang dengan Krishna, bodoh? Sing, Krishna sing ya bodoh nih. Wah, Dasar bojog. Ci bojog, ci lutung. Nanti apa? Rama. Rama apa? Ketahuilah, wahai keponakan. Tidak dia apa? Bojog. Bojog apa cara dipakai dengan gini? Aku bukan Rama. Kamu siapa? Aku Laksmana yang menjaga Sita. Tapi kenapa mukaku hancur ketika ada kijang yang ingin menculik Sita? Aku kejar sampai di bypass, datang kijang Innova. Diserempetlah mukaku. Beginilah rupaku. Ci lagi kedeng siapa? Ci dengan apa aja ini? Belajar pada di mobil. Dia pesu mobil. Dia pesu mobil. Apa nak pesu terjiwa keladan? Ada jumah. Bisa aja jumah gitu. Kok mau keladan, Pak? Nak bawa pesu mah gitu. Kurang jama takon, kok mau keladan, Pak? Nak bawa pesu mah. Man, kejap kidik-kidik, pesu ya. Apa nih pesu mah? Cicing. Cicing lah cicing? Lah. Gemrong? Gemrong gitu. Menas ya? Dengar. Menci cicing lah. Kuluk aja lah. Oh, kuluk. Gemrong, kuluk cicing. Sing dugleg. Oh, nas ya? Dugleg sing. Oh, cicing deh. Dugleg. Mana di dugleg? Kurang kurisnya. Igalnya mual. Nah. Panggilan berdalam jati Desa Adat Penarungan. Keresmian Raina Anggara Manis, Kukuh Kuningan, 11 April 2017. Bupati Bedong. Memang jadi kasus. Luwung yo. Hah? Luwung ini yo. Wong. Kabarnya udah saya kan. Eh, wong ya. Nah, suba benih nih. Iya. Ajak ke kami ya. Suci. Keren, keren. Udah nani. Oh, tapi boleh, Mas. Mas, lu kan udah nani. Iya. Wah, sampai lu, Pak. Sing uga né cang ngaé wadilan di pura. Main kan? Begitu ngalih seseh gitu. Oh? Langsung kéné bentuk wadilan jalan génjang. Adi gitu? Seseh né matakon. Matakon kan? Muda gitu. Muda, muda, tapi cida ngwalin sengak. Sengak jani besugih. Sugih kan? Yé, Nanang né kan 1 tahun yang lalu. Nanang mau genep beli aja. Aja. Orang-orang dia apa beli aja? Wadah, lembu. Nak mati ada, ada. Makanya di kalau baju malam. Nah, nah. Ada yang penabuh. Ki Poleng. Tuh identitas Pak Wayan Suyasa. Adinya di tengah nih gedé-gedé. Ban serep gua. Gini. Baru penabuh. Mbit Jaya. Monas. Di gedé ini lihat. Dadi penabuh, damping tunangan ini semangat Bali. Megamel semangat, kiang ilang. Pura-pura sing tahu. Emek ule, emek. Mengheningkan cipta, mulai. Dengan seluruh angkasa memuja. Luung. Sira, Bu, sira, malebot yang undun. Aku lijong igel mai. Ye, sira, Bu. Napa sebab? Oke, Pak. Ya. Oke, oke. Au. Ya, Kak. Au. Ke dalam. Tadi ke dalam. Ya. Bener dong, Blok, ya. Coba kanan ke dalam. Nah, semangat, nih. Saja itu semangat. Ya, udah, semangat. Nih, semangat ada, ya. Wah. Sejarah nasional jam 12 lebih detik mau semangat, ada. Semangat, ada. Wah. Makanya liu nak di Bali peleoton tuh, Bang. Tadi kenapa? Jani hari apa jani? Jani hari Senin. Senin. Wah. Oh iya, nah, hari ini secara nasional Senin. Senin. Yang dino ini apa? Dino. Prediksi. Sing. Ya nasional Senin. Dino. Senin ini sombong, bosok. Ya, ya. Di Bali itu ngenen sing tuh. Maksudnya ya? Asal konen madan ayeuna, konen berubah hari ini. Oh gitu? Oh, makanya liu nak peleoton. Adi kenapa? Jani lekad jam tengah telu nih. Hah? Tengah telu gaé hari Senin. Oh, Senin. Hari Senin tanggal 21. Begitu di kelahirannya hari Senin. Hah? Ini otonnya gaé Somo. Somo. Sing Redite nih. Oh, nu Redite. Nu Redite. Sadone lain nak, nu Redite. Nu Redite, makanya puja wali itu ngalih rah surya, rah candra. Hah? Uling nu madan ai sing kauh, mulai proses puja wali kanti meken madan ai nak. Makanya pidan nangai adan, dono nganut nu madan hari. Hari. Lekad ya di Somo, adane Somowati. Lekad di Anggara, adane Anggara Nato. Lekad di Buda madan I Wayan Budayana. Budayana. Lekad di Wraspati. Adane nyen? Adane Wraspati Kalpo. Upacara dong. Mas, ada upacara, Mas, tempat apa? Lekad di hari Jumat deh, adane apa? Sukro Dinato. Lekad di hari Sabtu adane Saniscara Riawan. Lekad di hari Minggu adane Ketut libur. Hari Ketut libur? Hari Minggu kan libur. Makanya kita ngadan zaman bidan. Yang bidan ngadan nganutin situasi. Iya. Mau keblok Gunung Agung adane nyen? I Wayan Gejar. Gejar. Gejar, mau gejar bumi. Oh. Dot ke rumah sakit, doné ke rumah sakit, bos akhirnya lahir, adane I Ceros. I Ceros. Tiba-tiba kalaina kumo lekad cuma I Glentek. Glentek. Makelo sing kena lekad, selamat lantas, adane I Slamet. Cerut. Makelo sing kena berjalan, adane I Suwe. I Suwe. Cerut lo rumah cangé. Cerut rumah sini. Bapakné kan pegawai negeri. Tahu? Begitu méméné kan ibu rumah tangga. Bener gitu? Uling kantor nyakit pokoknya, aduh, aduh, bapak, langsung ajak ke rumah sakit. Bener gitu? Begitu lekad cewek. Tahu? Adane Ni Putu Kusuma Dewi. Bener masalah nih, ya? Sing ada masalah normal. Lu cicing nih. Mungkin. Makanya tuh, di badan nganu, di badan situasi. Mulai lantas ada masuk zaman PDAM. Nah. Dan panak PDAM. Ngen, ngen. Wayan Ledeng Asmara. Bing lawanan. I Made Krantiano. Bing lawanan. Komang Piparianto. Bing lawanan. Ketut Meter Yawan. Bing lawanan. Wayan Balik Segel. Balik Segel. Maya sing den. Masuk zaman PLN. Adan panak PLN. Nyet. Wayan Kabel. Bing lawanan. Made Setrum. Bing lawanan. Komang Balong. Bing lawanan. Ketut Saklan. Bing lawanan. Wayan Balik Konslet. Adi konslet. Terus gini kan. Terus sih, anu konslet ada aneh. Apa ada aneh? Setepan. Setepan apa? Setepan. Ini itu setepan. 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 Oh, di badan nganu, anu masuk zaman agama. Nah. Agama Hindu masuk ke Bali, ada kan anu agama Hindu. Udah. I Wayan Swastika. Nah. I Made Eka Sano. I Ketut Pramosanti. Pragat itu bojong. Mesti dulu pernah kan Ketut Bapak Pramosanti. Semua dia pernah kan langsung mesti dia. Ah, mani adane I Wayan Balik Amor yang cinta tu. Tahu, balik. So, di mana agama Hindu. Agama Hindu. Masuk lantas zaman ane madan Buddha. Buddha. Ada nang Bali nganut agama Buddha. Oke. I Wayan Gautama. Betul. I Komang Aswana. I Made Siddhartha. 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 I Ketut Borobudur. I Komang Prambanan. Wayan Stupa. Orang gitu. Ah, Wayan Balik Purbakala tu. Betul. Bing lah panak. Iya. I Wayan Balik Imlek. To né madan zaman Buddha. Buddha. Masuk ada zaman ané madan Kristen. Kristen. Ada anak Bali nganut agama Kristen. Iya. Misi us-us belakangnya. Iya. I Wayan Suprianus. I Madé Martinus. I Ketut Sepritus. Si us. Angguan sih bungut. I Nyoman Stepanus gitu naik. To né madan zaman Kristen. Masuk zaman agama Islam. Ada anak Bali nganut agama Islam. Tergantung Islam ané baru apa Islam ke model lama. Iya, yang model lama ya kan? Yang model lama, cero-cero ané di kampung Pegayaman. Oh iya, yang model baru eh? Iya, cero baru-baru tuh gara pengaruh sinetron. Enggak modelnya. Mabalih film, mabalih sinetron, ngelah panak, madan I Wayan Fitrianto. Oh, mabalih film Cinta Fitri. Oh. Mabalih film Jalaluddin, ada panakné Ni Ketut Rukaya. Yukaya. Rukaya, Bu, Yukaya. Hah? Rukaya. Rukaya. Ah. Mabalih lantas film apa adané? Apa adané to? Rukaya to. Ah. Sakit pesan ini. Boleh gitu. Itu jodoh. Ada, ada, itu jodoh ada lagi. Ah. Aduh, sakit, sakit. Please. Ini ada panakné. Upin Ipin ada anak. Ada di sini. Upin Ipin. Misalkan boleh ada jodoh. Ah. Sakit pesan kan mati di piye? Ah. Ganti channel ya. Ah. Kalau kan panakné Upin Ipin ya. Oh, aduh, oh, aduh. Makanya to, to né madan Islam baru. Oh. Iya, ané Islam lama. Di kampung Pegayaman Buleleng. Enggak. Ada identitas awalnya Bali, oh, nama lanjutannya Islam. Enggak modelnya. I Wayan Abdullah. Abdullah. Oh. I Madé Mustafa. I Nyoman Saprudin. I Ketut Alhamdulillah. Bersyukur lah, panak. Bin ngelah panak terakhir, iya, langsung meninggal. Iya, dong. I Wayan balik, innalillahi. Makanya itu ada anak Bali. Saja. Kalau kayak ada, ada sing dadi ngawak-ngawak. Ada ngawak-ngawak. Iya, raga ngawak, kayak ada awak, masih kepanang ada sini. Ada. Calon jani lah, terus. Man. Iraga mai, aja, negak montor, aja, lain. Cibut yang berlian. Weh, usah ada ngomong lagi. Enggak. Saya mau beli motor baru spesial, eh. Mending motor baru? Motor baru. Motor apa beli, Cing? Timbal bapak, eh. Apa timbal bapak? Eme, eme, eme. Eme. Ada gede, ada eme. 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 Sing eme, eme. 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 Apa lu? Enggak. Anda beli motor, kan? Oh, nah, iya, beli motor lu kan repot. Oh, coba beli eme. Wah. Beli apa beli, Cing? Mio S papat. Ada liu kan? Di kulkas yang paling cair. Jadi gua beli sama motor terbaru. Apa beli, Cing? Pasio. Udah, Cing, beli. Lu gua ambil enam. Ini gua ambil enam nih. Pasio ya jumlah. Ada nih Pasio, saya Pasio. Pasio, ada terbaru gear ada ben. Gear. DP 300 ke boman motor. Heeh. Oh, ci, ya, ci, ya, ci, depan tarik nih. Lo ngomong ci kita. Enggak. Nih, di jalan Benang, apa dah nih? Jalan Raya Lukluk. Sing, nih, nih. Penarungan. Sing, sing, sing. Sebelah. Ah, sing, sing, apa dah nih, jalan nih? Jalan aspal. Oh, jalan aspal, jalan apa dah? Pada gede, ya? Uli, uli, anggo, uli, uli, kangen sama lah. Hah? Dari, dari, dari Mas apa dah? Hah? Woi, itu jalan banyak, ada. Jalan sing, sing. Wih, ya? Sing, sing, masuk gigi. Weh, Pak. Ada gitu? Metik, motor metik. Oh, motor metik itu masuk gigi. Sing, sing, ada, ada, ada. Berarti cepat dari ini. Cepat dari ini. Berarti dia kayak sih cepat dari ini. Cepat dari ini. Masa? Mau 4 bulan sih, Maya, cepat dari ini. Ini kali. Dealer bin kene, "Kamu ndak bayar 4 bulan ini ngap?" Saya tarik ya, cepat-cepat lah kayak itu. Usaha cang main, nanan cang payung. Ku nanan mundur. Lah lengis deh. Di dia lah lengis deh. Di tangki ya. Sing, maksudnya boleh di dia di nanan mundur. Di samping. Nanan lu samping, lu malu ngedet adanya. Mundur, ci mati di jauh. Di tongos lengis lah tuh. Dija lengis ci lah. Lengis cang sing lah, lengis montor lah. Coba dija ci nanan montor. Di jalan nih. Masa di tegalan montor sih lengis. Dukung masih. Coba ci. Mulai dija ci nanan montor. Uli samping ada nanan, uli samping, uli belakang nyogok. Uli banjar dija ci nanan montor. Sing ada banjar dija dini. Sing belah lengis dija. Sing ada. Di tangki ya. Sing kok mati motor ci ya. Di tongos lengis lah tuh. Berarti di tongos lengis lah tuh. Motor ci mati. Oh. Berarti motor ci gelap ke tangki ya. Mana mati motor ci itu ya. Sing, sing gelap motor ci ke tangki. Sing lah lengis ci. Apa lah lengis ci? Motor ci gelap ke tangki. Sing di Batubulan apa dan tangki motor yo. Terus sing, tabrak motor tangki dah ada. Sing ada di motor ci, motor ci mati dah, mencelep ke tangki. Sing. Itu mati motor ci. Maksudnya? Maksudnya kan? Mau bisa orang ci, itu dia lagi sih. Di tangki. Ada bisa mati motornya? Lah lengis nih. Itu lah. Di tangki ya. Itu ada mati. Oh. Berarti motor ci mencelep ke tangki, barat lah lengis itu. Tulungin cang jang nih. Cang nyawa yang boleh dijam di motor ci mati. Mana dijam motor mati? Beli lengis, lengis, lengis lah, dijam lah. Uli yang motor mati, uli dija tawang. Uli dija. Uli sing hidup tuh motor mati. Oh, ya, sing hidup motor siapa kan? Apa kan? Lengis lah. Jadi tengah. Enggak. Jadi lah. Ini lah motor mati ya? Cang. Enggak, cang, aku lagi ya. Bagus, boy. Kau melawan. Sing motor, cang kan mati. Mati. Begitu. Karena sing hidup. Karena sing hidup. Nih, berarti jawab kenapa? Mati. Karena stop kontaknya sing gede, sing gede, anak hidup. Bu, gede, cang, tapi sing hidup motor cang. Kenapa? Karena gede motor timpal, gede, cang. Motor cang sih gede. Ini motor tidak gede, nih. Bu, gede, motor ci masih hidup. Tinggi nang gede, motor bu menarik tuh. Men, motor ci orang ci mati nih, motornya nih. Motor penyilih. Meninggal ya nih? Juk ada nak cang nyilih. Ini malah mulai nyilih awak sih motor nih. Tapi iya, memang nih yang kagak hilang, ben ngelih Yamaha, kadang DP mudah. Ben omong, Ci. Sing tadi gitu, Yamaha menyediakan DP murah, prosesnya cepat, kita harus bertanggung jawab untuk membayar cicilannya. Coba kita, lah, lagi saya bayar, orang lagi, coba gelap. Tadi mati gelah motor, ini saya tahu lagi. Aja, coba lagi. Angkal aja, aja. Cang bu nangis, cang beli, iya. Cang bu karena beli bensin, nak dagang bensin, sing ada. Tadi gitu. Makanya sih misi bensin motor teh. Nak dagang Pertalite itu gue bensin sing ada. Pertalite. Pertalite itu mau bahan bakar ada bocor. Sing bahan bakar bocor, udah bahan bakar kendaraan luas sana. Tuh mau bahan bakar sing bensin ada anu. Bensin ada. Angkal udah jadi dawang banjir. Iya. Si penawar keke unduk bumi. Oh, saja ini. Dini madan di Gobak Besi. Hau. Gumi Penyalatik. Ya keke kaden mau kado. Saja. Hah? Pak sing lantang lantas mapan ada pernikahan ada kado madan Gusti Cepat. Baik, ya. Sing idang ada lihat ada madan apa adane butuh wilas. Hah? Nek ada karo patih dane tok dane. Ada dane pepatih, jani kene. Patut tangkil, lah, lah. Siap, siap. Cocok kaki aja bungkung. Iya. Cocok kaki aja bungkung. Siap kita. Yang kiap boleh pulas. Cang boleh tuni bekiap. Pak Jrujung. Pak Jrujung. Apa? Kok mati, Lea? Mas, iku keploke wis mati lho, Mas. Kok iso sampean meneng wae. Mana, Mas? Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih Durun Medal Palungguh Gusti Patih niki titiang parekan mangko tiga sampun nyantos minekadi sepemargan Gusti Patih. Ora perisa tinggaling Sang Hyang Balamantra. Swasta paripurna dan kejauhan ini. Pangilu ida muah sosok sabri palani sira. Ora triyana siya musi, iya triwes. Wong aran sekti kamang busana. Iya, demi layani, biparaya jah, umajah di padang saba. Durus, durus, kamu. Lagi. Ya. Oh, iya, Mang. Pang doh, ayu mang doh. Wah, titiang sampun sayaga, titiang nénten doh. Wah. Nggih. Ya. Sampean. Ya. Sopir. Iya, aku sebagai dia. Mawas-mawas penyakit. Ya, tulis sebuah jalan. Ini terus medal, medal, Palungguh Gusti Patih, titiang sampun sayaga. Dia. Dia. Ring di pokoknya. Dia begitu. Dihalangi dengan anak-anak semua. Oh, iya, mau kaji orang muda ni. Nénten to. Dalam sira rakyat pada siapa sih? Siapa? Yuan kapinda-pinda luir. Kaya apa sing tuat? Ring dija lerakan titiang Palungguh Gusti. Yo, yo, kaning catus pata kang kayang siapa? Iya, dari Kabupaten Agung. Bener. Aku raja Palungguh Gusti. Karulo kare. Karulo kare. Woi. Hei. Bel. Ya. Dadi jenengin. Karena sing gaun duwe. Wah. Jadi. Sabdaning kokila. Ya. Belok, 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 belok. Sampun, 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 sampun. Yo, aduh, mari kanan sedang samudra. Iya, dalam titiang ring tengah samudra. Bener. Palungguh Gusti Patih sakadi Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Ingat. Déwaning laut. Déwaning pasih. Déwaning segara. Ingat. Lompat, lompat. Lompat. Salto. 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 Nah. Wah. Kriuk gitu. Hei, ayo kita patukan lawan Kriana Patih. Kriana Patih. Kriana Patih Banana. Asalnya megadang nih, lah munyin beli ke kamar sehat. Beli. Men kurangnya di rumah sakit nih. Munyin nih. Kriana Patih Banana. Eh, iya. Bukan kira-kira kena tenang nanti bungut itu. Ya, jangankan tenangan deh, tenangan sing apa? Dija tu polih alis cara jembatan Bakung. Alis berdua. Oh, alis berdua. Berdua. Wah, mapayas rungah-rungah. Cumuhan poleng. Kadung mau kolam cari apa? Oh, ditu Gusti Patih pules. Iya. Mau kolam. Awak ci dija Palungguh Gusti mendem wau. Eh, sengak. Ya, sing halus, sing halus, mendem ci. Ring dija Gusti Iya, tu makolam mau. Wah. Senang. Iya. Ditambah nang bagus ya. Dia liu aja ngotong mati. Kumis sibak bekeles. Melen kumis ratu né. Melen. Melenes. Aduh, manong, keles kumisé. Manong. Ditu, ditu, masolah. Oyang, anu asam uratnya juga. Kumis apa sirup? Kayak kumisnya sirup. Sing kéngkén. Enggak. Ampun, gelur-gelur, keles kumis. Wih, ini warung. Desi, wih, kadén cang, kadén cang, bibih idoi, nyelek, ternyata kumis kéné, Cik. Oh. Kumis idané mula bergerak maju mundur. Gusti Patih. Oke. Dia. Kangkang yang para kita datang mangkin lawan Sri Balamayama. Wah. Nang ngudiang cai teka mai, lan, lan, orang. Titiang nikaina tangkil ring anggan batu, duaning kawéntenan jagat wéné niki, uwuk sakadi Iwa Daru. Sing menaru, sing. Nyén. Buta Wilis. Buta Wilis. Urip yo kada madan, rencang kada madan, di menaru. Oh, menaru matiang. Matiang itu di. Ini pedih Buta Wilis. Buta Wilis. Kénten kau itu. Kénten kalau alo di waktu. Kemudian wetang pinane alo-alo, alo-alo angkén. Hah? Inggih, Tu. Yan tan salah kepada dinira ramu ya, Bang. Inggih punapi? Punapi? Bin keles kumis. Ada telu masa kumis papat keles. Kéné nak merta tu. Yan kadi linggih sira Sang Hyang Sasraji. Pang neket kumisé. Riki, Riki, kéné, kéné, kéné. Dini jangan kéné. Kéné, kéné. Deketan di bunguté bedik, kéné. Sing maksudné di kita penyablukan aku né. Kéné, kéné. Yan kadi Sang Hyang Sasraji. Apa lagi tu? Wah, serem deh, gitu. Nah, apa ya sing sangat-sangat santai kan, Bli? Beli. Sing ada sing moto jumah kan ini. Ada yang moto di Papua tu, Bang. Lu mau lemer-lemeran Gusti, ya kan? Nah, gini, Gusti. Iya. Makejang pelih ja, cici macam, cang makejang pelih, ci macam tu. Ya. Kéné pelih, kéto pelih, bisa lah. Ya. Sampun apa ini dia? Matur mangké kelawan sira rama ya, Bapak. Ida Ratu Sakit. Napa suwun modal Cimara, Ida Ratu? Nika Ida Ratu, Ratu. Bungut ya, Ratu. Man, bungut iki ada kan? Hah? Kali Gusti mau bungut, ya? Bungutné wis anu matur. Oké, Ben. Titiang mangkin Palungguh Gusti Patih nenten-nenten sia. Wénten minakadi. Wadah wacana ida Gusti Putu Cupak. Dan prasida mamagon ipun di Buta Wilis, Palungguh Gusti mangkin katitah ada sapunika. Iya, to, sangsara. Sira ora kudu nyepat idang sida arah Buta Wilis sakti manurkama ipun. Tan sida angasuraken ikanang Buta Wilis apan sakti temen. Para wateking dewata kasor. Raga. Ya. Ayo wacak walahan iku ya iki. Inggih punapa? Ira Rama ya Bapa wis bodo, iya to tinggi kesaktian ira Ki Buta Wilis. Palungguh Gusti Patih kasujatiane sampun sauninga ring wenten kesaktian Ki Buta Wilis. Suba tawang, Bapa. Baik. Kawin do cicing. Inggih. Yen sampun kadi asapunika kan enggal manah titiange mangkin. Mangkin ngiring pamargi Ratu, yen sampun prastika kadi asapunika, ngiring lanturang pamargi. Ya. Hah? Oke. Uli lepas. Nggih, nggih, ngiring, ngiring. Ngiring. Awas, awas, gulung, gulung terpal, kalau hantu, Bos. Raga. Ya. Nanging kita ayo dikenal sihatnya. Supreksa tekan awak. Bapak, ibu kami sama anak-anak Yohanes Tianara. Aduh, aduh. Itu yang kegelaran ibu tulis, sananing sarwa desti teluk penerang dano sanawan. Waduh, ya, kadang dasak sano, ya, ya. Dasak sano. Jangkep, ya, mana ibu tulis. Nanti triaksara kegelaran. Kengko pada pada dasak sano. Dadi pancaksara, kengko pancaksara, tapi kami kan triaksara. Nanging beda gegelarané. Yos, kawisésaanipun gegelaran. Yan sira ngelaraken liak utama sira. Yén nglarang liak, jinah utama pangliakane yén jangkep beda sastra. Liak caranya. Tapi nika. Li katemanan lincaran, aksara. Lincaran ane madan aksara. Nanging iya ada leak gegelarane. Iya ada gegelarane madan leak. Lego kapining aksara. Lego kapining aksara. Lego liak noro utama. Sing ngraos liak noro utama. Lego. Iya. Mangke kita kinami bapa. Lawakane anu sing ane lanjut. Ya, ya, sebentar ini. Ya. Ya, ya, Inggih. Inggih, ngiring, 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 sayaga, sayaga, pokoknya. Nah, sampun berada ngajak-ngajak wancil. Sing masuk ke jalannya juga sampun ini diancak-ancak. Diancak-ancak, ayo, ibu. Ledak dah. Ana wasang kaslimbak agancung nang wancil. Wasang kaslimbak magantung dulu. Ayo, tengkorak aning sur wancil. Ada tengkorak. Itu mapimpin, maperigi di beteng. Saja. Wastu waktu kone. Ada rumah ini lima kalau bagus. Ada rumah ya lima kalau bagus. Benar. Nah. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Buddha Wilis. Buddha Wilis, kok minta. Kan mula apa ya? Mirip kenawan ada aku nyai. Ya, ya, itu kayaknya siang mesti. Weh, parayo, banyak tau kan anak kesesat. Merah Prianto siang mesti teka main mula nyentuh kan ada madan kesaktian ni. Weh, weh, weh. Sampun kantor di sini. Ora kena pakai siu. Hei! Kalau anak-anak mau berlomba kuliah di Manado, latihan pakai itu. Oh, saja, saja. Nika wau sisiané. Dereng ibu tulis, ibu pos, ibu tulis.